Chronicle khatna bung 24. Siampute na gotna. Aron tapate pawl khendan hichibang ahi. Aron tapate Nadab, Abihu, Eleazar leh Ithamar ahi uh. Nadab leh Abihu bel a pa uh sangin a si masa ua, ta a nei kei uh, huaiziakin Eleazar leh Ithamar ten siampu na a sem uhi. David in Eleazar tapa Zadok leh Ithamar tapa Ahimelek toh a nasep dan ding uh a hawmsak hi. Ithamar suante sunga Eleazar suan makai pena pang a tamzaw uh huchibangin a khen ua, Eleazar suana inkuan makai pen 16 ahi uh, Ithamar suana inkuan makai pen giat ahi uhi. Eleazar suana mi leh Ithamar suana mite laka mun siangthou a milian leh Pathian miliante a om tuaktuak uh ahih ziakin aisanin amaute a khen uhi. Huan Levi mi laigelh mi Nethanel tapa Shemaiah in kumpipa milian siampu Zadok, Abiathar tapa Ahimelek, siampu leh Levite inkaw makai pente mitmuhin a gelh a, inkuanpipa khat tan Eleazar tungah a puk a, khat bel Ithamar tungah a puk hi. Huchiin aisan a khatveina bel Jehoiarib tungah a tu a, a nihveina Jedaiah tungah, a thumveina Harim tungah, a liveina Sorim tungah, a ngaveina Makaji tungah, a gukveina Mijamin tungah, a sagihveina Hazok tungah, a giatveina Abijah tungah, a kuaveina Jesua tungah, a 10veina Sekania tungah, a 11veina Elisap tungah leh a 12veina Jakim tungah, a 13na Hupa tungah, a 14veina Jeshabeab tungah, a 15veina Bilga tungah, a 16veina Immer tungah, a 17veina Hezir tungah, a 18veina Hapizez tungah, a 19veina Pethahia tungah, a 20veina Jehezekel tungah, a 11veina Jakin tungah, a 22na Gemul tungah, a 23veina Delaiah tungah, a 24veina Mazi tungah a tu hi. Huai bel Toupa Israel Pathianin a pu uh Aron thu ana piak Toupa insunga na a sep dan ding ana hi, a ding ana seh dan ahi hi. Levi mite phakzah. Levi suan dangte laka Amram tapate laka Subiel ahi. Subiel tapate laka Jehdia, Rehabia lam a, Rehabaite laka a makai pen Isia ahi. Izhar te laka Shelomot, Shelomot tapate laka Jahat. Hebron tapate a upa pen Jeria ahi a, a nihna Amari, a thumna Jeheziel, a lina Jekomim ahi. Uziel tapate laka mi Mika, Mika tapate laka mi Shamir, Mika unaupa Isia ahi a, Isia tapate laka mi Zekaria. Merari tapate bel Mahli leh Musi ahi ua, Jazia tapate laka mi Beno ahi. Merari suante Jazia laka Beno, Shoham, Zakur leh Ibri te ahi uh. Mahli laka Eleazar ahi a, aman tapa a nei kei. Kis laka Kis tapa Jerahmeel ahi. Musi suante bel Mahli, Eder leh Jerimot te ahi uh. Hiaite bel Levi suante laka a inkuan ua makai lianpente ahi uhi. Huan hiai inkuan chih a lianpen leh naupangpenten leng Aron ta a unaute uh bangin a gamtan ding uh. Kumpipa David, Zadok, Ahimelek, siampu leh Levite inkaw makai pente mitmuhin ai a san sam uhi.